Ah, gidi gidi. This be what dey happen for Nigeria right there. I like that song sha. That song dey make me frustrate. The frustrate of the system of that song. You see, that song, no, oh God. Amapiano dey carry you go where you no know, abi? Jesus, that song too good o. God, the person that create Amapiano is a human. Because you know why? The beat of that song dey frustrate people. But dem play am for your marriage sha. Anani, anana. So right, this the way Nigeria make hard ne boy. You dey go buy seasoning cube wey you no dey GR, Charlie. If you rock with them, go sell give you. Hey, yɛnka nkyerɛ wo ansa. Company. Maggi don too dey strong. Maggi come dey be like stone. Person go dey put Maggi for soup dey sweat. Abeg, e don too dey strong. When I stole me Maggi that day, I nearly die. Pavu ordered bread online and they delivered concrete. Almost broke my fingers. If you stone someone with this, they will die of internal bleeding. Main ingredient, Dangote cement. Hammer nearly spoils us. So Maltese, this pastor dey spy wedding for TV top wey dem pop champagne. And the champagne dey comot, Charlie. So as he pop this champagne wey e comot, this be what you do. I dey go out. I dey go. Then I figure say be only Ghana wey you no dey GR dem go streak you, oh boy. Nigeria today back. Shey you dey whine me ni? So my boys dey room inside. My boys dey room inside wey dem book hook up, oh Charlie. This is the present wey dem get. Oh my God, what happened to Benny? Ah, what happened to Benny? Oh my God. Charlie, I say right this, the way Nigeria make hard ne boy. You dey go buy garri sef wey you no dey GR, dem go sell feed give you, chicken feed wey dem go sell give you. Country don tear me. What's all this rubbish? Like wetin be all this nonsense? I went out to get garri this night. Like, they sell fowl food give me. Oh no, not again. Abi wetin be all this? Like, ah, clearly now. Ah, hey, gbà mí. Chuchu, lie down well. Lie down well. Don't be spreading your leg like that. You're a lady. Put your head down. One thing wey I dey like about Nigeria be say, Charlie, you no dey base whether you be kid or you grow. As long as dem born you for Nigeria, you be hustler, Charlie. I dey trust. Dáadáa, kò dìgbà tí bá yọ ọmọ dáadáa. Ní fake life sef we dey gara. One day you go dey balance. Who be you? You no fit give God the glory. Àwọn kan ti kú. So your man go baba in there go talk am say e get some client wey dey wan cash out like $1 million. The money be heavy, Charlie. The money come to her, e go give am 50%, wey be like $500,000. As Baba soak this, he see say nah, the small gods no go fit do. This is what he do give am. This money we dey talk about no be small money o. Na like $1 million. And now e come. $1 million, my son. I will give you like 50% inside. 50%? Yes, Baba. Oh my God. This one na serious matter. No, but this one no be matter wey person go joke with, abeg. Kneel down, my son. Take care. Kneel down, kneel down. Give me your hand. Father, in the name of Jesus. Charlie, dem streak Baba o. Baba go ashawo line. Figure say no bro see am, Charlie. Dem streak am long tea. Wait na, e too much na. You don do 2 hours till tomorrow. Jesus Christ. Nigerians, when they come to Ghana and realize you have light 24/7. Na so una dey do for here? Hey! Hey! And we bro know how we no keep wait and Davido dey do some concert wey Charlie. This guy manage climb go the stage top dey go hug your man. Ha boy! This be the kind yawa wey dem take give am. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. So for the comment section inside, this guy comment say, as he go host, he go delete all Davido him song from him phone top, then delete all too from him mommy him phone top. No see the face. This one is not carrying the baby. But say all jokes aside, Charlie, he come scam Nigerians be A1. But Mortis, e be funny how Nigerians dey wan scam Nigerians so well. You all dey the same business inside. Dem bab this shorty sharp. No see the face. This one is not carrying the baby. You are begging as though you are carrying a baby, but it's not a baby. No see the face. See Lagos. See Lagos. Nigeria be one of the most business active countries for the whole Africa here, Charlie. See the kind business wey squad dey do for here, bridge time business. Hey, I dey trust. Then I figure say be only Ghana boys wey dey fool Mortis, Charlie. Nigerians too dey back. Bibini agyi, bibini kura bɛyɛ dɛ wɔ wiase. Oh! Bibini yɛ nipa o. But say Nigerians like dey prank o, Charlie. Some squad just go team up then choose violence. See this shorty so. Dem say dem dey dem a hostel inside wey dem no fit bear, so dem just go paint dem a faces black, then go scare dem a colleagues. Hey! Make that man too. Boys get heart o, Charlie. See the way your man dey sipping liquor for lectures. Hi, I dey trust. Say one to two, 10 boys and you still dey call am private part. One to two, 10 boys and you still dey call am private. Extra, extra, like no go dey.